81 километр хила еза. Хьо мусафир хила хьукман чу воьдуш. Чтобы ты стал мусафиром, 81 километр эггара кӀезга расстояние хила еза хьо араволучу меттехь. Иза хьо араволучу хенахь хьан цига ваха нийят долуш аравала веза. Масала, микрорайоне арадолуш ду вай. ТӀаккха вай расстояние юстар мичара дӀадоладала деза, хьан цӀен тӀера доладала ца деза. Вай уллохь машен дӀайолаелла, тӀох аьлла, тӀе ноль тӀе хӀоттий, цӀен тӀера дуьйцу дӀаволало, тӀаккха 180 километр яра иза, тӀаккха 70 километр бен дӀакхаьчча. Хьо гӀала йистера юста деза. ГӀала, хьо Ӏаш волу шахьар гӀала. Нагахь санна юрт елахь, юрт ю. Оцу юрт окраина елахь, гӀала окраина елахь, нах Ӏаш болуш йолу, строенеш йолуш йолу меттиг, последний тӀехвелина хьо, ас оьрсийн маттахь дешнаш дацара шуна дикох хетара. Хьо тӀехвелина хьо, эццехь дуьйна сан дӀайолало хьан юстар бара, дустар бара, цигара дӀаволало хьан. ТӀаккха хьо дӀакхочур волуш йолу населённый пункт йист яра чоьхьа валале. Оцу йисте тӀе кхаччалц нагахь санна эггара кӀезиг 81 километр ю иза. Хьо гӀалара я юьртара ара ма ваьлла, мусафир хьукман чу волавелла. Хьо мусафир. Кхин а дукха, от 81 и вверх. ТӀаккха хӀун бакъо ю? Делкъа ламази, малхбуза ламази дӀай-схьай татташ ю. МаьркӀажа ламаз, пхьуьйра ламази дӀай-схьай татташ ю. Цхьаьна гулдайш ю боху иза. Масала, делкъа ламаз хан хиле, хьо новкъахь хехкина воьдуш. Нагахь санна хьо хехкина воьдуш волуш, хьо дӀакхача везаш волуш, хьуна дӀавахар гӀоле долуш хьал хьоьгахь делахь, делкъа ламаз, малхбуза ламаз гулдар дезох догӀу суннат. Нагахь саца а сецна, делкъа ламаз, малхбуза ламаз цхьаьна дича, дӀаихур ву со аьлла хеташ хьо валахь, тӀаккха саца а сецна, делкъа ламаз, и малхбуза ламаз хьан тӀе гулдо. Диъ ракаӀат шина ракаӀате дацдайш ю хьан. МаьркӀажа дерг кхара кхо ракаӀат дацдайш яц хьан. Пхьуьйра ламаз дӀай-схьай таттайш яц хьан. ДӀадоьхкучу хенахь, масала, делкъа ламаз дойуш ву. Хьан тӀетухуш долу дешнаш дац хьо. Ас нийят ди, парз делкъа ламаз гулдина. Цхьа дош олахь, гулдина. ЖамаӀатаца олахь, гулдина. Делан дуьхьа Далла лору. Йо, малхбуза ламаз цунна царна даш, хьо хьалаьттий хьо, ши бисмилла деш, салам хьалаьттий хьо, хьала а гӀаьттина, дӀа а хабар дуьйцуш, кхин а дуьйцуш, оцу юкъахь нагахь санна, къамат дарал барий, барамал время дукха чекхъялуьйтий ахь, и гулдайш яц. Эццахь беран. Барам ларбан беза. Къамат дарал барамал, алсам барам балийча яц хьан, хьан тӀеозийнехь ламаз. Амма ахь дӀа а теттина хьо, малхбуза хенан чохь хьо даш хиллехь, цигахь шарт дац мувалат, оцу тӀеттӀа шарт дац цигахь, къамат дар барамал сов яьлча а дехкаш ю цигахь. Хьан тӀеозийнехь, хьалхара хан хиллачул тӀаьхьа хьан тӀеозийнехь цигахь йиш яц. Цигахь шолгӀа дерг муха доьхку, ас нийят ди парз малхбуза ламаз, парз делкъа ламазаца гулдина дацдина. Кхузахь гулдина дацдина олахь делкъа. Важа ламаз стенца гулдина дацдина, дӀадуьйцу ахь. Парз делкъа ламазаца гулдина дацдина. Иштта, масала, маьркӀажа ду. Ас нийят ди парз маьркӀажа ламаз гулдина. Олахь дацдина дац. Йо, пхьуьйра дерг даш, ас нийят ди парз пхьуьйра ламаз, парз маьркӀажа ламазаца гулдина дацдина. Олахь. Нагахь санна дӀатӀеоьзний ахь иза, дӀатеттиний ахь иза, тӀаккха ахь дехкучу хьан бу олахь. Ас нийят ди парз делкъа ламаз, парз малхбуза ламазаца гулдина дацдина олахь, цига дӀаоьзна хьо иза. Амма малхбуза ламазана гулдина дацдина олахь, хьан оьзна ца лууш, кхуза гулдина ца лууш. Иштта вара дӀаоьзча. Нагахь санна, хьо дӀа араваьлла, хьо дӀавоьдуш волуш волу некъ, хьо дӀакхаьчча оцу юьртахь. Хьо дӀакхаьчча оцу юьртахь, хьо дӀакхаьчча населённый пунктехь, хьо чу воьдуш долу де, хьо ара волуш долу де лоруш дац хьо, ши дацдаш дац хьо. Ахь заселиться деш долу де, ахь выезжать деш долу де лоруш дац хьо. Хьо дӀакхаьччул тӀаьхьа кхаа дийнал хьо соввер вацахь. И дӀакхаьчча долу де, ара волуш долу де ши дац а ца деш, масала. Оцу юкъахь кхо де ду-кх, дӀакхаьчча долу де а ца лору, цу юкъахь кхо де ду. араволуш долу де а ца ло. Хьо мусафир ву. Сов волуш вуй хьо диъ дийне, масала, эггара кӀезга, тӀаккха хьо дӀа ма кхаьччинехь, хьо цӀахь волуш санна хьукман чу вуьгуш. Нагахь санна хьо дӀа араволучу хенахь, кхаа дийнахь бен, кхаа дийнал сов вер вац со, аьлла хеташ дӀавахара хьо. ДӀакхаьчча, кхо де дӀадолучу хенахь виса везаш хьо гучудевлла. ТӀаккха, хьалха дина долуш долу ламазаш ша мусафир волуш санна ду хьан. Значит, хьо сов волу хьан, тӀаккха мусафир вара хьо. Амма хьо дӀакхаьчча, хьо диъ дийнал сов вер ву аьлла хьо дӀаваханехь, хьо кхаьчча кхаа дийнал сов вер ву аьлла хьо дӀаваханехь, дӀакхаьчча решение ян ахь, кхаа дийнахь бен вер вац хьо, шиъ дийнахь бен вер вац хьо, тӀаккха и решение йой хьан, тӀаккха ца хуьлу хьо мусафир. ХӀунда аьлча хьо ара волуш хенахь, кхаа дийнал сов вер ву аьлла хьо вахана дела. Нагахь санна хьо дӀакхаьчча, дӀа ма кхаьччинехь, сан вукху дӀадаьлча хьавогӀур ву со аьлла хьо ваханехь, тӀаккха хьан берриг а дийне кхаьчча дӀавогӀуш ву. Берриг а де дӀадели, кхин тахана хуьлу, кхана хуьлу, тахана хуьлу, кхана хуьлу бохуш. Вукху чохь ма дац, вуьйла со бохуш. Берриг а дийне хьавели хьо, цул тӀаьхьа хьан вукху ца делахь, цул тӀаьхьа хьо юха мукъим хила везаш ву, хьайн цӀахь волуш санна.